Hello guys, kalami gud sa tinulang manok kisagulan og kamunggay. Mao jud ni akong paborito nga mga sudan. Lami pud kayo og mukaon bitaw ka nga duna bitay sabaw. Dali ra kay ka mabusog. Kay kung mukaon bitaw ka nga walay sabaw, sus Ginoo ko dugay kay ka mabusog unya murag way sulod imong tiyan. So nindot yun ning magkaon ta nga naay sabaw. Kay matulak diretso ang atong gikaon. Lami kayo ni siya guys kay manok ni siyang Bisaya. Mao ni nga daghan-daghan jud kag mahurot kung mao ni imong sudanon. Kay talagsa ra man ta makaihaw og manok. Pero ma-maintain imong maluto isda, ginamos imong sudan or buwad. Thank you for watching.